Siyempre kadagiti amin nga buybuya kanya tayo iti partes ti Kalinga. Alagat naragsak nga rabi kanya yung amin ita na danay partes ti Rizal Kalinga. Ni kadani Umila Martinez Estela na imbag nga rabi kadani Jovelyn Pagaduan. Na imbag nga rabi kastameten kini kadani Ruby Odalet. Ayan. Ayan ni sino da ito eh? Tay taga Rizal Kalinga. Alagat naragsak nga panagbuybuya. Alagat kapsat ken babagayam dagiti madakamat kung anagan kas kadani Nomer Tungay. Kadani Lynn Santos kastameten kini kadani Arnel Bautista Bartolome. Kini kadani James Agarapao, Weno Agarpao kastameten kini kadani Rosemary Binas o ni kadani Susan Galubakeb, ni kadani Marislin na Pagirigan, ni kadani Divina. Ayan, ni kadani Rosemary Binas o kadani Marislin Pagirigan, kadani Ray Lipawen, kadani Gerly Tuco Ataban, ni kadani Emil Jean Katabay Ruiz. Ni kadani Ana Sagyawen Payad, ni kadani Jake Arellano, kadani Dina Kabanban, ni kadani Crispin Parjan kastamiten kini kadani Maribik, kadani Drola, kadani Alexander, kadani Vicky Batarina, kadani Lorin Ladera, kadani Mylin T. Salvador kastamiten kini kadani Renalyn Quintos, ni kadani Sheila Clarebo. Alag kapsat ken babagayan dagiti hangkumadakamat nga nagan kita na imbag nga rabi kastamiten kini kadani Renz Kabling, kadani Marlin T. Salvador, kini kadani Saint Flora, kadani Lailani Mamad, kadani Gliceria Umingil Alaga, kadani Joy Payakit, kadani Josie Soto. Alagat naragsama nagbuybuya kapsat ken babagayam kita syempre iti may F4 Rakam family dita na ipartis ti Barawidan Gataran Cagayan. As kada ninang Marnelin, ninang Jane Villanueva Samatra, sis Marilyn, sis Rica Mendez, ni insan Angel Passion Incartado, kastameten kini ninong Edward Alejandro, brother Rafi Andres, brother Alkate Ruiz, brother Rodel Robles Ruiz, kini ka William Kaayog, kastameten kini ninong Frederick Bautista Ternora, may DJ Loverboy iti Barawidan Gataran Cagayan. Eta syempre kadagiti amin nga buybuya kanya tayo ket awisin kayo man nga i-like i-share dayto programa tayo tapno adutin nagkikita iti tangatang kadagiti amin nga intero ti Pagilian iti Cagayan, Isabela, Nueva Vizcaya, Quirino, Nueva Ecija, Cavite, iti Pangasinan, Tarlac, Bataan, Ilocos Sur, Ilocos Norte, kastameten iti Pangasinan. Alagata na imbag nga rabi kada tayo amin kakabsat ken papagayan. Family, dito na ipartes ti Santo La Union ni Padli Marites Concepcion Rimando Galisana, bueno ni dito na ipartes ti Burgos Isabela, kunak kuma ni Padli Marites kastameten kini Padli Precious Heart ni Padli Maribel Vizcara atiw dito na ipartes ti Santo La Union ni Gayem Jonalyn Ardiles Jose, ni Franco Melanie Garan, kastamiten kini Padli Kat Kathleen, ninang Renz, ninang Jen Basa Trinidad, ninang Marilex Banan Buyugan, ading Lena Marge Gerly Baraka, ken ni Buddy Jonathan Orlanes. Ken syempre ninang Eberly Nicanor Biloria na imbag nga rabi kadani Raymond Sansano Asibuche. Ayan.